Is it okay if I start filming? Absolutely, please carry on. Okay, thank you. I'll just carry on as if you're not here. And right, so this is a worsted. This is what we would traditionally use for a blazer. Yeah. And then this one is the stand even two-ply. So it's very fine, luxurious cloth. And the sheen on it is Yes, got a sheen because of the tightness of the weave. It makes it less matted.สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์งานคุณโรเบิร์ตเบลลี่ Bespoke ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักคุณโรเบิร์ตเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคุณโรเบิร์ตนะครับเป็นช่างนะครับเป็นช่างชาวอังกฤษทำงานอยู่ที่ Huntsman มาก่อนซึ่ง Huntsman เนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในตำรับนะครับที่อยู่ใน Savile Row ประเทศอังกฤษนะผมเชื่อว่าถ้าพูดถึง Savile Row กันแล้วเนี่ยหลายๆคนต้องรู้จักกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นถนนนะครับเป็นตรอกถนนในเมืองลอนดอนที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็มีเทเลอร์หลายๆเจ้าที่เรียกว่าเป็นชั้นครูเป็นท็อปฝีมือเนี่ยมารวมตัวกันอยู่คุณโรเบิร์ตก็ทำงานอยู่ที่ Huntsman นะครับเป็นเวลาประมาณ30กว่าปีนะครับจนกระทั่งได้ออกมาเปิดเป็นของตัวเองนั่นก็คือเป็นโรเบิร์ตเบลลี่บิสโปกเพราะฉะนั้นความสวยงามของแจ็คเก็ตหรือว่าสูทจากคุณโรเบิร์ตเนี่ยก็จะได้เส้นสายนะครับได้เอกลักษณ์มาจากทาง Savile Row ตำรับฝั่งนั้น 100% เลยนะครับก็คือเป็น British Tailoring แบบดั้งเดิมต้องบอกเพื่อนๆก่อนครับว่าผมยังไม่เคยลองตัดสปอร์ตแจ็คเก็ตหรือว่าตัดสูทกับทางต้นตำรับจาก Savile Row เลยนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นผมรีวิวแจ็คเก็ตที่มาจากทางฝั่งอิตาเลียนซะค่อนข้างเยอะใช่ไหมจริงๆก็ไม่เยอะหรอกคือเกือบ 100% ดังนั้นความเข้าใจของผมในด้านของ British Tailoring เนี่ยอาจจะเป็นความรู้ที่ได้มาจากการเขาเรียกว่าการประเมินจากการมองเห็นนะครับจากที่ดูผ่าน Instagram หรือว่าจากการอ่านหนังสือมา first hand experience เนี่ยอาจจะยังไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองคลิปนี้นะครับเจ้าของคลิปตัวจริงก็คือคุณปั๊บครับคุณปั๊บโทเมโตนะครับคุณปั๊บเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้เจอนะครับที่ Trunkshow ลิฟลาโนซึ่งมารู้ทีหลังว่าแกเนี่ยไปตัด Trunkshow กับลิฟลาโนเป็นล็อตเดียวกับผมรุ่นเดียวกับผมนะฮะก็คือช่วงเดือนมีนาคมเมื่อปีที่แล้วตอนรับสูตรที่ร้านดุสมชายหรือว่าตอนฟิตติ้งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับจากที่ผมได้คุยกับคุณปั๊บนะคุณปั๊บเขาชอบเส้นสายของทาง British มากๆนะฮะแล้วก็คิดว่าอยากจะให้ผมลองนะแต่ว่าผมยังไม่ถึงจุดที่รู้สึกว่าอยากจะหาช่างที่มาจาก Savile Row แล้วก็ลองตัดจริงๆสักทีหนึ่งนะทีนี้ครับเมื่อวันที่28สิงหาคมที่ผ่านมานะคุณปั๊บก็ได้จองนะฮะบุ๊กกิ้งกับคุณโรเบิร์ตเบลลี่ไปเพราะว่าคุณโรเบิร์ตเขาก็จะบินมาที่ไทยนะแล้วก็ทำการเปิดเป็นทรังโชว์รับออเดอร์ให้ลูกค้าเลือกผ้าหรือว่าทำการฟิตติ้งกับลูกค้านะฮะที่โรงแรมโอคุระเพรสทีจเนาะเป็น private session ของแกที่แกจะไปเลือกผ้าแล้วก็ทำการตัดสปอร์ตแจ็คเก็ต1ตัวนะครับคุณปั๊บก็เลยแบบทักมาหาผมว่าเฮ้ยแอดลองไปกับผมไหมแบบลองไปดูว่างานของแกเนี่ยเป็นยังไงBritish Tailoring ของโรเบิร์ตเบลลี่เป็นยังไงแล้วก็แกก็ถามว่าผมอยากเข้าไปถ่ายคลิปไหมเพราะว่าเห็นผมทำแต่ฝั่งอิตาเลียนเทเลอริ่งอย่างเดียวเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสอันดีมากเลยครับที่ป๋านะครับป๋าปั๊บเนี่ยชวนผมไปนะครับต้องขอบคุณคุณปั๊บมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นได้เปิดโลกเทเลอริ่งของผมอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะก็จะเป็นการที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับเป็นการสนทนาแล้วก็การดิสคัสระหว่างคุณปั๊บแล้วก็คุณโรเบิร์ตเซสชั่นแรกเนี่ยจะเป็นเซสชั่นของการคุยทำความรู้จักกับเทเลอร์นะครับแล้วก็จะเป็นการเลือกผ้าเป็นส่วนใหญ่จริงๆก็ 100% เลยแหละครับเลือกผ้าเสร็จปั๊บแล้วก็จะเป็นการวัดตัวการคุยกับช่างในครั้งแรกที่เราได้เจอกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างแรกคือเราจะได้รู้จักตัวเทเลอร์ว่าเขามีสไตล์ยังไงนะครับแล้วก็ดู reference ของผ้าว่าถ้าเรามีผ้าในหัวมาตอนแรกแล้วสมมติอย่างคุณปั๊บแกตั้งโจทย์ไว้ตอนแรกเลยก่อนที่จะไปเจอคุณโรเบิร์ตว่าอยากได้เป็น double breasted blazer กระดุมทองสีกรมท่าใช้ในโอกาสไหนก็คือจะเป็นblazer ที่สามารถใส่ช่วงกลางวันได้แล้วก็ช่วงกลางคืนก็สามารถใส่ได้เหมือนกันพูดง่ายๆคือเป็น double breasted blazer กระดุมทองที่สามารถหยิบไปใส่ได้หลากหลายมากที่สุดแต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนเลือกผ้าไปก่อนแล้วแบบมีผ้าใน choice ในใจไว้แล้วก่อนที่เราจะไป
แต่พอไปเจอช่างจริงๆแล้วก็ได้ดิสคัสกันนะฮะเราก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งของช่างที่ผ้าที่เราเลือกบางทีอาจจะไม่เหมาะอาจจะมืดไปสว่างไปหรือว่าแกอาจจะมีผ้าตัวอื่นๆที่เรายังไม่เคยเจอแล้วก็จนสุดท้ายแล้วก็ได้สรุปออกมาเป็นผ้า1ตัวโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะฮะThis guy here, he actually lives in Vietnam. Oh. But I'm seeing him in Singapore. Mm-hmm. But he wanted just a classic, pinstripe double-breasted. So, it's kind of everything. There's no stereotype of cloth, for Thailand or for Singapore. You can have people wanting 7-ounce cloth or 17-ounce cloth. It's just every taste is kind of there, Of course, you've got the dinner suit. Mm-hmm. So this is for Bangkok, but it's a bit more lightweight. So this is 10 ounces. Mm-hmm. From which cloth is it made? This one is the Lesser's formal wear bunch. Mm-hmm. And then we have the Escorial. This is the Super 180s, a very tall gentleman from Singapore. So if you just feel that, it's got a very tight weave. It's Super 180s. Wow. So it's very very fine, luxurious cloth. And then the sheen on it is Yes, got a sheen because of the tightness of the weave. It makes it less matted. Mm-hmm. And then we have the 100% linen. This is for Mr. Yap, Charles Yap, ready for him now. So we'll see that on him later in the week. Ideal for Singapore where... Yeah, Singapore is very humid. Yeah. It's much more humid than here. Actually. Yes. I lived there for 10 years. So. And then this one is the stand even two-ply. Mm-hmm. You can scrunch it up and it's gone. So that's going to be for a travel sports coat. But for the lapel, how do you do your lapel? Is it like the point is going to go high up here, or is like going to be like yours? It's generally cut in proportion to the frame. Yeah, for a gentleman of your size, I would make it narrower than for your size because you've got rugby chest, rugby shoulders, so you've got more coverage. Whereas you're taller and slimmer, so we'd kind of cut the lapel not to a fashion but to fit your frame, so that it doesn't kind of come in or out of fashion. It's right for that person. So and the depth is pretty much governed again by the proportion of the body. Because some tailor they do like the lapel going up like all the way above your shoulder. Well, I can do that, but that's only by special request. I wouldn't normally kind of do that yet. To me, I like to keep it classy, simple, classic. I mean, that's more of like an Edward Sexton style. He's renowned for his flamboyant shoulders and lapels. Like hyper structure or something. Exactly, but that's kind of dabbling with the fashion side of things, which. It's fine, but it's more. That's for now. It's not for long-term wearing of the garment. It's like you wear it once, people know it. They've seen it, and it's like, oh, he's got that jacket on again. And it's like. So it's best to not be boring, but to wear something that kind of is not going to attract too much attention. Or else people say, oh yeah, I saw Pop, he's brown suit again. Yeah. So you don't. That's the last thing you want. So just keep it more stylish rather than flamboyant or all this sort of thing. Right. So this is a worsted. This is what we would traditionally use for a blazer. Blazer. Yeah. There's also the Smith woolens. So many. I got absolutely. That's what I mean. Sometimes it's good to kind of condense it down to the best options for you. But Harrison and Smith and Wallen, they are under the same company. They are. Lear Brown and Dunsford own Harrison's. Harrison's then own
Smiths, Lessers, Porter and Harding, W. Bill. You're probably aware they've kind of moved very well into the mill industry. Now this is Dorme, which it's from the Amadeus range, which is one of my personal favourites because it holds its shape incredibly well. You seem to be very fond of this bunch because you had your suit. I mentioned it, yeah, bunch, I do. Right? I do, just because I know it finishes very well. Some people find it a little bit too sleek. It has a very luxury feel. Yes, in it, yeah, very much. Dorme is originally he's French, right? Yes. Because yes. French being French. Absolutely, yes. They have to have some flair into them, right? Yeah, absolutely. But now they are all milled in the UK. So they're kind of they're a foreign business company that are actually based now in the UK. So this again is probably a slightly better option than this one. This is a little bit too shiny, I think. Yeah. So I'm going to take that one out. Because when it's too shiny, you feel like you're taking it from a whole suit. It kind of deflects from the beauty of the style and the tradition of the blazer, and suddenly the cloth almost takes over. So you would prefer something that is a little more dry on the texture? Yeah, a bit matted. Because really, as I say, it should be Barathea originally, so which is a very dense, a little bit boring cloth, So no, that's the herringbone. Here we are. So again, this is 350 grams, probably too heavy for you for here. Let's look at the lighter weight, 8 ounces. This is again. This is very similar to the Abacus. The Abacus, yeah. This one, yeah. Yes, yeah. You think that the Smith & Wesson is a little bit too rugged for that, maybe? I think so. But what I'm thinking, Frontier. See, that's 300 grams, which is very similar to the Abacus. It's a Harrison's cloth. Has a little bit more sheen to it. Well, it's got a little bit more spring to it. More. Doesn't hold the creases. It's very good for traveling as well. Very good for traveling. Yes. Like when you just fold it in half and. Yeah. Yep. You can fold it, put it in. If you're on a plane, put it over the overhead. You can pull it out, and it's as if you've been wearing it. Yeah, it was there somewhere. Right, there we are. So either this one or this one is a little bit grey. That's a bit too dark. Yeah, so I'd say either this one or this one. That's probably too light. So I think this one is good. Yeah. Yeah. So it's Harrison Frontier Bunch. Yeah. Harrison's Frontier. Yes. So that's 10 ounces. 300 grams. 300 grams, which is pretty much ideal for here for what you're thinking of. Just take off the jacket. Please, would you like a hanger there? Because it has a little bit of sheen to give it. It has a little bit, but it also has like a matted effect. As you can see, it doesn't have the sheen of this one. It's not like too flat. No. It should be quite a kind of dull-tempered cloth, really. Yes, Dorme. Amadeus, I think it has the feel like it's better to be like the whole suit rather than a blazer. Yeah. So this is a cloth that is classically used for blazer as well. Yes. Yeah. I think this one is good. Yeah, compared to this, it's like this one is a little bit more. How do I say? Like a little bit. Like how the luxury is a little bit feel is a little bit less. This one is more like hardware. Yeah. This is very rugged, kind of tough cloth. This has got a little bit more of a what's the word? More of a softer, more luxurious feel to it. So I think this one would fit my purpose more. I would say. Yeah.
and it's got that spring back that we really need. To And keep for the it price will be around the same. exactly the same concept. Okay. Apart from the cashmeres, all of the cloths here are the same price. Oh wow. Yeah, I don't like to do a complicated price list, so most of the cloth is on entry level, unless you wanted a cashmere or Yeah. Why super 180s, you know, in which case it has to kind of go up a little bit. I think this one is good. Then. Yep. I think from what I feel and see, Yep. I think it's Quite a classic kind of. yeah, and it's suitable to my purpose. Yeah. No? Yeah. Okay. Shall we Yeah. So this go with one that here, cloth then? 68840. I Yeah. will mark it down as chosen. This one's up. Yeah. And we'll. And the color is not too dark, not too light. Yeah. No, you don't want it. Certainly, you don't want it too light if you're looking for the classic look. You know, some people like a slightly darker, almost midnight blue kind of blazer, but then it kind of That one is like just for exclusively for evening. yes. Like yes. when you wear in the yeah, afternoon light, it's not very nice, right? it's not quite as versatile. Yeah. For sure. Yeah. Wonderful. So that's the. Do you carry like mohair? I do so. Yeah. Yeah. We've got. Let me think. So because the opinion has been split from what I heard, it's like some people say mohair has that luxurious feel to it. Some of them is like more. It does, but it also has that shine. Yeah. Which a lot of people don't like a shiny suit, you know. So the two ply is the posh cousin, I guess, of mohair. You know, mohair used to be very popular in the 60s and the 70s when people liked to have a bit of a flash suit, you know, shiny suit. But and then kind of in the 80s and 90s, it became a little bit too outdated almost, you know. So not many of the woolen mills do the mohair now, just for that reason, because it's not really very popular these days. People prefer the two ply, which has got the same spring but without the sheen. I see. Because people keep talking about like tonic, like, you know. Yeah, tonic again is a cousin of the mohair. I've got that here somewhere. I think I pulled it out at some point. Is it this one? Yes. Yeah. You see, this is the one I felt it was a bit too grainy for you. See, this has got the sheen. So you know, it has a purpose for a grey business suit. It's ideal because it's got the spring back and it always looks sharp. But you know, without that kind of shiny look, with dark colours in mohair, they look like a shiny suit, you know, and Like especially when it's come in light color like yeah, this, it's exactly. a little bit too flashy. Yeah, and people think it looks too cheap looking even, you know. Whereas with the two ply or with the super 100s, it has that finesse, but without the spring back, you know. So I always find if someone wants something that's going to not crease so much, two ply is probably the best option to Now go. I know why, like in that movie Get Carter, which Michael Caine starring, he used Yes. a tonic. Yes. Because at that time, I think when the movie came out, tonic is like mohair. It was suit the is- fashion, yes. It was the fashion, very yeah. much so, you know. But it kind of stayed almost in the 60s, you know. Once the 60s are over and the beginning of the 70s, after that it was kind of seen as that's out of date now, you know, and no good. So people avoided it, you know, to not look too outdated. Okay. But this is a travel-resistant bunch. It's Dorme, but again, it's got the spring back, but it's a little bit shiny. Yeah, it's very shiny. Yeah. Dorme So- seem to love doing shiny things. You know? Yeah. They like Yeah. the studio look, you know. Yeah, they have the flair into it. Yeah. Whereas, you know, people like Harrison's, they're just what we call bread and butter, which is like a very a cloth you can utilise. It has its purpose. It's not going to be in the fashion magazines or anything like that, but it's perfect for tailoring. You know, they're Yorkshire mills. A little bit more understated. Very traditional. Yeah. Yes, very understated. You know, you don't get the bright colours out of Harrison's. Good. So we've got the cloth. Yep. Do you want to match the lining, like a dark blue lining on the inside of the jacket? So we can choose the lining as well. Can within reason, because it's
it's got a little bit of a transparency to it, so we just need to be careful. The lining would have to be a dark color. Okay, maybe the lining I will just leave it to you see what is fit. Yes. Yeah. I think really it's safer to just go for the matching lining. And the buttons we've chosen, we've got the gilt buttons. Yep. Yes. So really, all that remains is for the measurements. Yep. And then I'll take the style details. สำหรับในช่วงของการวัดตัวไม่มีอะไรมากนะครับก็คือจะเป็นการที่คุณโรเบิร์ตเนี่ยเอาตัวแจ็คเก็ตตัวรองนะครับมาให้คุณปั๊บใส่โดยทำการวัดสัดส่วนขณะที่คุณปั๊บเนี่ยใส่แจ็คเก็ตตัวนั้นอยู่แจ็คเก็ตตัวนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือบริเวณใต้อาร์มโฮลหรือว่าบริเวณจักรแล้เราเนี่ยครับจะไม่มีการเย็บปิดไว้คือถ้ากางแขนออกเนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างมันเป็นผ้าที่ถูกเปิดไว้อยู่นะครับก็เป็นทริคหนึ่งของคุณโรเบิร์ตที่จะเอาไว้ใช้ในการเช็คความสูงของอาร์มโฮลนะครับว่าจะสูงหรือว่าต่ำกว่านี้ควรจะทำยังไงต่อการวัดตัวใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับประมาณ10นาทีนะครับเป็นการวัดตัวที่ถ้าเปรียบเทียบกับจากฝั่งลิเวอร์โนเนี่ยเขาใช้เวลาวัดตัวเร็วมากๆก็ใส่แจ็คเก็ตเหมือนกันนะตอนนั้นผมไปลิเวอร์โนผมก็ใส่แจ็คเก็ตของตัวเองนะครับแล้วคุณทากะก็ทำการวัดจึ๊บไม่ถึง5นาทีผมว่าน่าจะเสร็จแต่ว่าคุณโรเบิร์ตเหมือนเขาจะวัดละเอียดกว่านะครับมีเทคนิคการวัดบางอย่างที่ผมดูแล้วผมก็ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจุดนี้วัดเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นการวัดตัวที่มีความละเอียดมากๆสำหรับฟิตติ้งจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถรับชมกันต่อได้ในเซสชั่นที่2นะครับเมื่อคุณปั๊บเนี่ยได้ฟิตติ้งแรกเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่ไปเจอคุณโรเบิร์ตจริงๆนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าคุณโรเบิร์ตเป็นคุณลุงชาวอังกฤษที่น่ารักมากๆนะครับคือคุณลุงเป็นคนใจดีมากๆคุยง่ายมากแล้วก็ที่สำคัญคือปึกมากครับความรู้ทางด้านผ้าความรู้หลายๆอย่างแน่นมากๆคือถามอะไรไปแกตอบได้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจำได้ในคลิปที่จะเป็นโต๊ะในเซสชั่นเลือกผ้าครับที่แกจะเอาผ้ามาทุกตัวที่แกเอามาวางไว้เต็มโต๊ะเลยช่วงที่ดิสคัสกันเรื่องผ้าครับคุณโรเบิร์ตแกก็จะแบบหยิบผ้าตัวนู้นตัวนี้จากเล่มที่มันแตกต่างกันหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์นะครับมาดูทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกรอบที่คุณปั๊บตั้งไว้ตอนแรกก็คือจะเป็นผ้าสีกรมท่าที่สามารถใส่ได้หลากหลายโอกาสเรียกว่าเป็นช่างอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะตัดด้วยเพราะว่าแกน่ารักตัวผมกับคุณปั๊บเห็นตรงกันว่าถ้าอยากได้สปอร์ตแจ็คเก็ตหรือว่าสูทที่มีความคมแล้วก็อยากได้ดับเบิลเบรสเต็ดเนี่ยต้องมาตัดกับฝั่ง Savile Row หรือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรตัดออกไปจากช้อยส์ในตอนแรกดับเบิลเบรสเต็ดจากฝั่งอังกฤษจะแตกต่างกับฝั่งอิตาเลียนค่อนข้างชัดเจนก็คือเขาจะมีความสตรัคเจอร์เส้นตรงเป็นเส้นตรงคือจากช่วงไหล่มาเขาจะมีความตรงมากแล้วก็ช่วงอกหักลงมาจากเอวลงมาถึงสะโพกมันก็จะตรงลงมาเลยนะครับจากความที่แจ็คเก็ตมีความเป็นสตรัคเจอร์ประมาณนี้ครับมีความธรรมัดทะแมงมีความปึกครับพอเราใส่แล้วมันจะดูกลายเป็นคนที่ดูคมมากๆแนวคิดของการทำสูตรคือจะคล้ายๆกันทั่วโลกแล้วว่าอยากให้ผู้ชายเป็นคนที่ไหล่กว้างอกผายไหล่ผึ่งเอวคอดใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งSavile Rowเนี่ยเขาจะพาจุดนี้ไปถึงจุดที่มีความเอ็กซ์ตรีมกว่าจากฝั่งอิตาเลียนไหล่ก็เป็นไหล่เลยอกเป็นอกแล้วก็เอวจะดูคอดมากเขาเรียกว่าเป็นเชฟแบบ hourglass หรือว่าเป็นแบบนาฬิกาทรายนะครับสัดส่วนทุกอย่างมันจะต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเสริม construction ต่างๆที่มากกว่าจากฝั่งอิตาเลียนแต่ว่าก็จะทำให้ลุคที่ออกมาเนี่ยมีความคมแล้วก็ชัดเจนที่มากกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการฟิตติ้งแรกของคุณปั๊บจะเป็นยังไงแล้วก็ผมจะโดนสปอร์ตแจ็คเก็ตดับเบิลเบรสเต็ดหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ